Dobrý den, milí hudební příznivci. Je sobota 12. března a Mohelnický dům kultury se zaplnil fanoušky hudební skupiny Progres. Moje meno je Karol Halan. Som líder kapely Progres, ktorá slávi tento rok už 21. výročie svojho vzniku, ktorú som spoločne tu s kolegom Igorom založil. No a válčime, snažíme sa ľuďom prinášať radosť s našimi pesničkami, našou tvorbou a sme radi, že nás ľudia berú taký, aký sme. Já bych se vás chtěla zeptat, co vás sem dneska přivedlo. No hudba, chlapci, ti, co nám tady pěkně hrají. No tak já mám ráda dechovky, tak sami takový nějaký s těma dechovkama, co je. No. Věk. Něco pro nás, pro naša generace. Ti mladí si zabaví o jináč. No mě ten Senka přivedl tanec, protože já ráda tančím a že ta hudba je moc hezká, protože ji ráda poslouchám v televizi a je to moc hezký od nich. Že nám hrají nám na přání, když potřebujeme. Jsou to bezvadní muzikanti. A jste ráda, že Městské středisko pořádá takové akce? A jsem velice ráda, že pro nás, pro důchodce taky hlavně, že něco pořádají. No, přivedl nás sem jako ta kapela, že se nám líbí jako Progres. A máme to rádi. A jste ráda, že Městské středisko takové akce pořádá? Určitě. Byli jsme není dlouho na ten duo Yamaha a líbilo se nám to strašně. No, přivedla nás sem hlavně muzika, protože my za nima jezdíme všude. My jsme totiž šlágristi, takže tady ty muziky jezdíme nejenom na Progres, ale na veškeré dobré muziky. No. Sebe len tak hrám, melódiu, ktorú dobre znám. Tak ja sa volám Igor Zina, no a ako Karol spomenul, tak spolu už válčime 21 rokov, no a s nami hrá ešte Ľuboš Kleman. Ľubo s nami je už, dá sa povedať, 12. rok. No a hráme ten štýl ľudový, moderný, takže dá sa povedať z každého ročka troška pre tých starších, no a dosť veľa nám inkrimuje hlavne Karolovi ten chorvátsky štýl, Jadran a veľa piesní o tom, ktoré hráme a ktoré aj on zložil. U nás bola jedna taká kapela, hrávala volakedy a už tí v tej dobe zo starých platní, z tých chorvátskych platní, teda juhoslovanských, hrávali pesničky a vtedy to bolo veľké boom. No a my sme ostali takí priaznivci, že troška tak snažíme sa tak vrátiť do tých starých kolají, ako to aj tedy tí chlapi hrávali. Bolo to samozrejme tedy v tej dobe 5-6 muzikantov, no teraz sa to dá uhrať v trojke. Ale tá nám to tak inkriminuje hlavne Karolovi a ten štýl, ktorý oni majú, že je taký ten ľubozvučný a, ak sa povie, srdca chytlivý. No a ešte chcem povedať, že ja som tu v Mohelnici bol ako chlapec. My sme tu mali volakedy, kde sme chodili do jednej školy do Oslian, v Oslanoch, okres Prievidza. Mali sme družbu, tie školy mali družbu s Mohelnicou. A ja som tu bol, to bolo v 78. roku a to chodilo sa tak, že prišli tie deti z Mohelnice k nám a my sme zase potom na víkend išli sa do Mohelnice, ešte staré autobusy, čo boli, tak mám na to takú spomienku, že bol som tu asi 2 noci, som spal u nejaké rodiny a zase ten chlapec tej rodiny spal u nás, takže sú to roky, ale pekné spomienky. Kde nejde vrátiť čas. Je zřejmé, že se vystoupení kapely setkalo s velkým ohlasem. Pro mohelnickou televizi Hana Konečná.